Je suis, répondit l'inconnu, le grand poète Kakatoga. J'ai fait de puissants voyages, monsieur, des traversées arides et de cruelles pérégrinations. Mais ce n'est pas d'hier que je rime, et ma muse a eu bien des malheurs, monsieur. J'ai fredonné sous Louis XVI, monsieur. J'ai braillé pour la République. J'ai noblement chanté l'Empire. J'ai discrètement loué la Restauration. Et j'ai même fait un effort dans ces derniers temps. Et je me suis soumis, non sans peine, aux exigences de ce siècle sans goût. J'ai lancé dans le monde des distiques piquants, des hymnes sublimes, de gracieux dithyrambes, de pieuses élégies, des romans crépus, des tragédies chaudes, des vaudevilles poudrés. Oh, en un mot, je puis me flatter d'avoir ajouté au temple des muses quelques festons galants, quelques sombres créneaux et quelques ingénieuses arabesques. Mais que voulez-vous? Je me suis fait vieux. Il ne me fallut pas plus de 6 semaines pour achever mon premier ouvrage. C'était, comme je me l'étais promis, un poème en 48 chants. Mais, mon bec, il est trop court, et mon pied est trop grand. Et voyez de quelle queue je suis affublé. La longueur de mon corps n'en fait pas les 2/3. Mais n'y a-t-il pas là de quoi se donner en diable? Malgré la résolution que j'avais prise et le calme que j'affectais, je n'étais pas heureux. Mon isolement, pour être glorieux, ne m'en semblait pas moins pénible, et je ne pouvais songer sans effroi à la nécessité où j'étais de passer ma vie entière dans le célibat. Le retour du printemps en particulier me causait une gêne mortelle. Et je commençais à retomber de nouveau dans la tristesse, lorsqu'une circonstance imprévue décida de ma vie entière. Bon, il va sans dire que mes écrits avaient traversé la Manche et que les Anglais se les arrachaient. Non, les Anglais s'arrachent tout, hormis ce qu'ils comprennent. Et je reçus un jour de Londres une lettre d'une jeune merlette